Hello. Them, lungdam ei. In choir tawh kisai hi dan. In ni tuni ciang Topan kalsuanpih maw. Lungdam. Lungdam mahmah in a mailam ah a khangnote zong kihel tangtang un cih tua thu hong gen nuam ing. Bang hiam cih leh, nidang in ah la khawng i sinte ki-inn zot zo hi hang, a mimal in. Ki-inn zot zo. In tu-in ah a mimal a zong kizawn zo nawn lo, bang hang cih leh Topan thupha hong pia, a mimal mahmah hong kikhang maw. Tuate i omna mun le mual zong kithehthang, inn nei tawh bang tawh kiom in ah, kuamah zong kizawn zo khang. Ahi zongin ei mimal i hanciam zawhna tawh hih church choir pen a pai zo zah hanciam ding hi hang. Ka lungdam mahmahna bang hiam cih leh, tuni bang choir sa khangno pen kitam het lo hi. Ahi hang Topan khangnote thupha pian maw, a sin zahzah in hong sak uh teh, zak nop hi, tua Topa hang hi, tua ka lungdam hi. Nang nong pai kei leh kuaman zawn lo ding a, a om zahzah na kisin ding a, ahi zong nang pai lecin nuam mahmah ding hi. Cih tua khangnote tua tha hong pia nuam ing. Nuam mahmah ding hi, nang kihel lecin nuam mahmah ding a, ahi zong paizawh lohna khat i neih leh bel phone kiset lo ding hi cih tua hong pulak nuam. Bang hang hiam cih leh i omna zong mun i mual kigamla maw. Tuni bang ka cih tai lungdam hi, khangnote hong no na zak uh hi, tawmkhat hong sa uh hi, zak nop mahmah hi. Tua pen Topa hang hi, Topa Kha Siangtho hong ompih ngiat hi cih tua ken lungdamna hong pulak nuam hi. Topa min phatna sungah nuam a sa semsem dingin Topan khangnote a thakin thupha hong pia ta hen. Khai vel i vekpi in a dingto dih ni. Kawngkhawng kua hiathiat ding ah mataw, tunna sau vei pian ta na. Shalom thum vei nakpi takin awng nuam hiam? Man ta hia le? Man maw? Khat, nih, thum. Topa minthanna ngah ta hen. Vekpi in tu kik ni. Tuni in ah Kawlgam panin ah hong pai hi Sia Sang mataw. Eite tawh Pasian in hun nuam hong pia bek tham lo in ah tu in ah aman Pasian kammal thu nungta pulakna hun hi ding a, amah le Kha Siangtho muangna in ah khutte sanglapin amah sam hi ding hi hang. Hello, Zomi. Note tungah Topa kiang pan pai nopna thupha hong tung kim ciat ta hen. Tuni in ah Kawlgam pan Tauleng khua panin ah hong pai in ah hih lai mun hong tungin USA gam leitangah Zomite khuapi Tulsa ah i le ngaih teng tawh Topa min ka phat khop man Topa tung ka lungdam hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tuni in ah ka lungdam mahmah a, hun hong kipia lo thei, a awng lo thei tampite kawmkal ah i siate in minam itna tawh, Topa itna tawh hun hong piak manin zong siate tung le pawlpi tung a lungdamna hong ko ing. Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. In dap le ka lungdam a, Kawlgam ah i om takteh i nuntakna i kitheihsa hi in, USA gam i cih pen a taktakin ah zan in zong tawm ka pulak a, i mipih sapih u le nau teng omna hi in, hamsatna dongtuahna om leh USA gam pan nong van uh a, lungkhamna tampi tak Pasian nasemte a kipan noptuamna i ngah a, i nuntakpih ah i lung a dam hi. Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. Leitung thu ah zong lungkhamna om takteh, haksatna om takteh nong don uh a, tampi tak in nuntakna ngah in ah nopsak lo hi hang. Topa in ah tuni in ah Topa in thupha hong pia in ah tuni ciangah leitung vai ah zong ci ni in ah, census vai ah hi ta leh, me vai ah hi ta leh, Zomi vai ah tampi tak maban i nei a, siamanu in ah nuam na gen mah bangin ah a tuak khaten Zomi na thei pan i tak ciang a, mailam ah dingin zong thasan a om ding zong, kikeksa om ding zong pulak nuam mahmah ing. Tua takteh tu kha, ahi lo, tukum kha khat kha lai in ah, khalkha ah Huazi Paulun tawh zan thum lumkhawmin, aman zong sepsa teng pulakin, sep ding teng pulak a, ka mit tawh tampi tak va muin i gamah i mipihte in kumpi na, kumpi sungah hong tut takteh tampi tak na kilamdangin, Tonzang a AD pa bang tampi tak Zomi khantoh nading a kisem khempeuh a man na ne kangin, ei a teng tut takteh a manlang tak kihawlkhiatsak in ah a mi a hoih hong puak uh hi. Tua pa pen hoih mahmah, gam hong vei in ah, sanggam Khalkhate hi in hong vei mahmah, gam hong puah mahmah in ah gam nop mahmah in ah tamte khangto a, i minam a dingin na sep tak hi, pan tak hi, mailamah Zomi Zotate in i gam a dingin ah na i sep theih lai in ah na sem lehang zong lunggulh mahmah, mailamah thasan mahmah lai leng ci zong a lunggulhna pulak nuam ing. In kei bang ei a teng kah takteh ka mukha a, i lawmte a dangte nasep lai in ah i theih khak ngei het loh kumpi nasep bang ei a teng tut toh takteh tampi tak a dimin na lutin. Min tawh in ah tuni in ah a zangkhawm, hun a zangkhawm hi hang, ka lungdam. Topa in hun lem piak toh zel leh mai nipi Saint Louis ah mawlet that ding nei ka hih manin, tua laitak ah mawlet that in ah Saint Louis ah ka pai ding a, maban zom zelzel in ah kha sagih kha bei hiah i khawmpi ah hun laptakin hong tung kik ding hi ung ci tua Topa min tawh zong a kipulak khawm nuam hi hang. Tuni in ah i le ngaih teng tawh kimukhawm tak a, a biaktak, a phattak Topa hong pahtawi khawm tak tawh Topa minthanna pahtawi tang tawntung ta hen. Halleluiah. Khat vei khut beng kimuang ding guai. Halleluiah. Hei ha, halleluiah. I le ngaihte tampi tak mu in, Pasian nasemte mu in, i siate zong mu in, i vive hi in ah tuate sungah nuam ka sa mahmah a, tha ka ngah mahmah a. Ei tawh ka kisuanna ah kei ka kam manlang mawk hi. Nawhngaih mahmah kul ding hi. Nawhngaih mahmah kul ding hi. Na bil pen a tempo na khat mahmah kul ding hi ci-in tha pia nuam ing. Hale hun sawt sim ta in ah, tuni in ah Pasian kammal pulak khawm ding hi hang. Kei sang a pilzaw siamzaw tampi tak om ding, a kilawmzaw zong om ding hi. Ahi zong tuni in ah hun ka ngah takteh nakpi ka angtang a, ka lung a dam mahmah hi. Hai guai, Topa hoih hi ci-in ah pulak khawm ding ut veng aw. Halleluiah. Nidang a Mangkangte ci khawng na kul he ha a, i kitheih khak ngei het lo hi napi ding a, Topa thupha tuni in ah Mangkang gam, USA gam minthangte sungah Zomite in pawlpi a munmun ah kicing tak a nei in, Topa phatkhawm lingling in ei inntek mahmah cih pen Topa hoih sa hi. Halleluiah. Halleluiah. Kong tun uh takteh i mite, i sate, i sanggam, i unau tate pen mawk din gemgam loin, khing taka mawk om loin, Pasian phatna sungah Pasian i am mahmah pen lungdam hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Hai, Topa hoihna pulak, Topa hoihna hang hi. I pilna hang hi leh kei bang tung het lo ding. Ka pilna hi leh kei gun zong tun ngap lo kai ve. Ahi hang Topan a tunpih taktak tun citang mang tong tung kei hi mai kai ve. Halleluiah. Tua cianga ken Topa hoih hong ci ding, mipi na hoih, hoih, hoih thum vei ta ci ding hi hang. Halleluiah. Khat, nih, thum. Topa hoih. Topa hoih. Topa hat. Topa hat. A hat Topa khut beng pahtawi ding hi hang. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topa minthanna ngah ta hen. Topa a hatna tawh hong tuam takteh Zomite hong kiniam bawl mahmah, siamah Norman hong kineng bawl mahmah ci-in i za a, i sin kha i thei hi. Ahi hang Mangkang gam i tun takteh amau pau a lai sin napi dinga, en amau pau sin tawh, pau sin tawh, a lai sin tawh a sim takteh Mangkang sa Topa eite hong pilsak zaw hi. Halleluiah. Topa minthanna ngah ta hen. Kong tunna sungah, tu ciangah kong muhna sungah amau pau tawh en lai i va sin toh tawm pen amau sang a pilzaw tampi tak ka mu khin a. Siapa Khaite tapa, Tuangpi, Tuangbawi, ka sum tan khat hi in ah, Mangkangte sang pil zaw ngiat, mat tam ngah a full mark ngah tak cianga, all D ngah tak cianga, pahtawina na kipia in kei kihel kha ing. Halleluiah. Marshall thawngah Lian Cing te tapa a, sangkah Topan ciauciau hi napi dinga, sang buppi a gam buppi a pil penpen ngah in Mangkangten pahtawina na pia hi. Halleluiah. Tampi tak Zomite sung om a, hih banga hong tawisang a nungta Topa i minthanna le pahtawina tang masa ta hen. Khatvei khut bengin a muak kik ding Topa. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Zomi hanga a hai zenzen lo. I sinkhak loh man, hong kihilh loh man hi lel hi. I khuak pen a tai hi. A siangsa Topa bawl hi. Halleluiah. Mangkangte pha dinga Topa hong siam hi, Topa i minthanna ngah ta hen. Ci ciang do ni ci hi kei, phakhawm ni kikhawl ding hi hang. Topa i minthanna ngah ta hen. In Topa hoih hi. Halleluiah. Pasian kammal sim ni. Lungdamna, ai, kei. A lungdamna, lungdam nop hi lai ciang ang suak kha hi. Amen. Hebru Lai Siangtho a lian 2, a neu 3. Sim ning ei. Tua ahih manin a thupi mahmah, a lian mahmah hotkhiatna thu don loin om lecin suahtakna om thei ngei lo ding hi. Topa in i sim a kammal thupha hong piaksak ta hen. A lian mahmah gupkhiatna cih thu gen nuam hi hang. Halleluiah. Kawlgam pan hong pai zel bang gen zen tam maw ci kha ding nei ve bua. A lian mahmah i lot ngah penpen hong gen kei no thei lo ding ve cin. Amen. Tua ciang i mangngilh het loh ding mah tuni kikum khawm nuam hi. A lian mahmah. Lai Siangtho sung buppi ah a lian mahmah cih tam na kigelh khol lo. Mate. A lian mahmah Nineveh. A lian mahmah hotkhiatna thu ci-in ah na kigelh ciaucian tam khol lote lakah hih pen nak let lo mahmah i tak cianga kitel zo lo na hi zaw. Tulai-in ah leitungah tuma kum 70 lai in ah Mangkang hih USA ten bel zang khin ta. Ahih hang tulaitakin ah a pawlthak ah Korea te bangin ah bawlthak to in ah khangto kisulen tutak bangin ah, inntek kumpipa tawh kamsiam kipaihpaih uh e maw. Hong na nga pia kicihcih ta uh e. In tua pen nuclear hi, a sensang pen nuclear hi pak phot. Nung in ah, Afghanistan ah tuate ahi tek ngai lo, a niam tawh pek a khauh sim pian khat a khiat vua leh gamtai 30 pat le vui nek hi ci hi ve. Tua banga a khauh mahmah thautang nuclear hi. Tua pen leitunga galdona dia kibawl nuclear hi a, ahi zongin ah kha lamsang pan kai ci le hei takteh kha lamsanga nuclear cih pen nuclear dang mahmah ka mu zo kei a, nuclear a hat penpen pen lungdamna thu hi cin ka mu hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Halleluiah. A kipusak mi a tum pahpah khutum pen lungdamna thu a kisawh khak lek takteh zon hiang hi. Halleluiah. Halleluiah. Mi bengbeng khut pen Jesu tawh kimuh takteh mi zutna, itna, khut ngakna in a kizang a. Halleluiah. Tua hi cianga mihing nuntakna a khauh mahmah, a kiphasak mahmah, a kipilsak mahmah, a kiliansak mahmahte a khel pen kuamah dangin khel zo lo a, lungdamna thu bekin khel zo hi. Amen. Tua hi cianga kha lama nuclear a hat penpen pen lungdamna thu hi cih masa in ah pulak nang Topa in minthanna ngah ta hen. Tua hi cianga nang hong khel, hong tawisang Topa in minthanna khatvei khut bengin a min phat khawm ding hi hang. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. A lian mahmah gupkhiatna ahihna hang hi. Eite Topa Jesu a sih ding ni-in ah thukham zuiten, kumpiten i ci phial diam? Thukhen, kua mawhsak tawh ding, kua thukhen tawh ding kici-in kikum uh a, awng ngeingai uh a, Jesu that zaw ding hi hang kici-in ah a thu pass mawk hi. Hong thu pass lian takteh, bang thu piang takteh, si ding a ngak lian, a nai lian bek a ngak lian pa pen bang ci ei ta, Barnabas sih ding a nai lian, that lian ta ding a, thah ding a, ka nai ngak lian pen eite Topa Jesu a si nai lo, si ding a thu kikhen takteh, a si ding pa mawh nei, a si ding pa pen kikhahkheh pai in Barnabas suahtakna ngah pai hi. Halleluiah! Halleluiah! Jesu gupkhiatna pen vanglian lua mahmah ahih manin a sih ma nangawn in ah a si ding pa honkhia pa hi ta, Topa minthang tak ta hen. Halleluiah. Tua Jesu pa tawh khat khut beng lai ding hi hang. Halleluiah, halleluiah. Jesu pen vanglian lua mahmah ahih manin ah a sih ma nangawn a mawh neipa a khahkhia a nungta Topa Jesu hi. Kilamen ngam kei ta lehang USA gam leitak a inntek mahmah ding hong koih ziau a nungta Topa hi. Topa minthanna ta hen. Isaiah lian 53na pan simsuk lehang kimu in ah, Pasian in tua Tapa Jesu tungah eite khempeuh mawhna suanin, tua Jesu in eite mawhna puakhia, ama liamma tawh eite in damna i ngah hi ci. Halleluiah. Ka mitkham muh khat nei e. Ei khempeuhte mawhna pua, leitung mite mawhna pua cihte ka muh khat a mai ve. Nidang a Tonzang a a om ngei a Pu Tawk Thang a kici pen ko ka pu, ka behte uh hi, ka pute uh hi na. Nak khat khia lua mahmah i tak ciang a, amau bel a awm tha le a ban tha hacin nasep lam lei duh lo dan ahi ve. Pute lam ten maw lei duh pha lo. An tawtaw. A tak ciang a awm tha bek muangin bangmah ngaihsutna khuak a zong tai pha lo dan hi tua. Ka pu namte uh maw awm tha bek thei. A hat dan maw pen, lokho ten theih ding hi viang. A tawka, a tawka ah tua lokho teng a, a bawhak mahmah po ding a kicite pen tu tawh to le a kikal khia zo lo tangial a, a khauh pen Pu Tawk Thang in a tawka tepin ah ding to le a zui ziauziau. Pu Tawk Thang ahi ve. Hin tua le amah pen a thadah a pian hinteh, zawng pian. Tua le ni khat vam kila ngeingai in ah a sungten vam bawk za nei. A makpa Tawk Thang pen, ka pu, Pu Tawk Thang pen, a mak cita itte hi ding ve na, Tawk Thang, bangmah la sem nuam kei cin ah, vam hong sim o, vam na khop tak pu o. A hat lam thei lo hi dei ve ama a sung nun. Aw, hoih takin a kong sim kei ding maw, lungdam ei, a pi in ah vam sim ning ei leh bawm gol, cih tak a gol khat pua pah phot. Tua leh a sungten vam in bawk za nei. Tua vam na ngap zah pu, bawk Tawk Thang vam bangmah la thadah ci, bangmah la sem nuam kei cin ah, na nupa un ah zawng uh cin ah, semsem uh cin ah. Vam sim uh, sim, tua takin a kong sim kei ding maw, cin ah Tawk Thang zong pai. Vam lo tung. Tua leh hihte maw ka puak ding. Ei, pu, hih teng na ngap zah pu. Man bek bawk 30 ka pia zo dia tuat bek dan ei, a sung nun maw. A man zong guang, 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 bawk 30 cih bang dan hi nawn lo. Guang, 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 a neih khempeuh a vekpi a bawk 100 a puak in sitset. Zawzen, Tawk Thang a bangci liang na yak a, a vek a bei ding hi lo maw? Nong na ngap zah pu nong ci hi lo maw? A vek a kisuan nei nei nong piaksa hi, ka ngap zah ka puak ding nong piaksa. A vek a a sungte vai min khuai puak khat suah in ah ciah ni nei hi. Puak khat suah. A sungte vai min a vek a puak khat suah sak in ah a sungte a diam nawn lo. Ka phawk thuam hi. Pasian in a tapa zangin ei leitung, ei teng bek hi lo, leitung pang khat pan a pang khat a om mite khempeuh i mawhna pen eite Topa Jesu in puak khat bek suah hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Sanggamte, Topa in ah eite mawhna khempeuh a vek a puak khat suah ahih manin, tuni nang puak ding om lai tam maw? Nak om nawn lo hi ven. Amen. Topa in minthanna ngah ta hen. Eite mawhna na puak na pha om nawn lo hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Khat vei khut beng Topa in minthanna ngah ta hen. Khut beng ding ei guai. Halleluiah, halleluiah. Jesu in eite mawhna puak khat suah. Amen. Puak khat suah. Puak ding om nawn lo. Na ut kei a, na pianthak theih kei leh nang a ut lo hi bek ding, na mawhna a om tuan lo hi dingin, a ut lo a hell a tung hi bek ding ahi ve. Topa in minthanna ngah ta hen. Jesu in puak lah nei loin lei pang khat pan pang khat dongah, Kawlgam pan a i len takte nai 20 le nai 8 kim a i len hi laitak tun tak cianga, in tua golsak mahmah mawhna tua teng khempeuhte, mi khempeuhte mawhna puak khat suah cih pen ka laisai. Nak lamdang sa hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Ka theih ma in bel ahih leh ka laisai tua bang dah ka hi thei de maw tua ngawngawng khawng ka cihsan hi. Ahi zongin ah ka mawhna a mai-in ah ka tel takteh ka lungdamna nak let mahmah hi. Tua Topa in minthanna ta hen. Halleluiah. Khatvei Suangsang ka pai leh ka pute khat om e. Ka pu Pau, Pau Khua Thawn a kici om ahi ve. A lawmnu ka pi Vung pen ciah valval kei tak cianga sam zo mah a lawmpa la ngah zo nawn lo ko tanu lamte pai ta. Tua leh ta ka pi Vung sam hi ta, ko a tute kai ciang ua sam hi ta. Ka pi Vung pen ut mahmah lo, ko kekkei mahmah lo, tawn daidai kei. A pa lah nomau thu hi ei ci le laitak cianga, aw, ko thuai leh tua nang ut loh tak sai kei ma kei cin ko pasal hat nih khawng kiciam ziau in ah, ka pi Vung pua phei ziau. Ai nu pana pua to awng vangvang kitom vangvang ko la awl mawh lo pua vingveng. Pua vingveng. Ko vangvang kei kap to vangvang kei ka pute inn sungah lut ta a lupna khan ka pu Paute lupna khan ah ka koih pheu leh thebet khiat bang na dai pah dek. A ut lote nangawn pen a kipaipihte a na lungdam veve na hi mawk ahi ve. Numeite zong khauh paisa hi. A kelkong dong kitom hi ve aw, kap vangvang kei hi ve aw. Lupna khan ah ka koih pheu leh dai dek ahi. Bang dah cin laih kha hiam thei nawn lo. A ban gen ngam nawn kha. Tua leh ka tuat takteh, aw, ut lo pipi a kipaipihte zong lungdamna ngah mah bangin ah Moses in dal gulkhai la phawk ing. Amen. Moses in dal gulkhai Israel-te thumang lo om takteh a mawhna maina dingah dal gul kikhai hi. Pawlkhatte en pah ngeingai, eite pawl dana lawp pah tengteng. Pawlkhatte a dam nading aw gul in tun a si dinga om kei en nuam nai lo la. Ahi hanga a na kikai pheh a mit kiphensak leh a et nangawn dam hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi cianga i Topa Jesu gupkhiatna pen a lian mahmah gupkhiatna ahihna hang hi. Topa in minthanna ta hen. A um teng bekin ah damna ngah ding ci leh bel a lian hi lo ding ahi ve. A um lote nong a huam hang taktak a lian hi pan ahi ve. Topa in minthanna ta hen. Tuni sanggamte, Topa mai-ah kisuanna khong na nei kha tam maw? Khat veivei kei, ka kha a na pan la khua ci vial mawhmawh leng maw? Tuni a ham hi tuan kei in maw? A tangval no lai mah hi. I kikhop zawh khawng ciang i kha khawng a hat deuh sai, gupna khawng a ngah pah val to deuh kisa e. Kikhawm man pha kei deuh in ah tha khawng nem pian hi diai duai pian leh bang ka ci tam maw, gupna ka ngah lai tam maw ci khawng om thei e. Tua dan lamsang hi lo Topa pen. Halleluiah. A kicing lo penpen pa, a gina lo penpen pa nong a kicing dinga hong gup hi. Topa in minthanna ta hen. Halleluiah. Khat vei khut beng Topa min phat in guai. Halleluiah. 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 Topa hoih hi. Topa in kuamah nawlkhin nei ngei lo a, sanlah ci zong nei ngei lo ahi ve. Sanlah hileh no teng bangmah kei zong maw ko Topa, mite mai ka pulak ngam lo honpi khat a om e. A dang Topa in hong maisak lua, Topa in puak nopsa lua. Topa in minthanna ta hen. In khat veivei Gethsemane huan ah eite Topa Jesu a sih ding takin ah thu ngen. Kap kei, khitui luang kei, a khol bang si suak kei ci. Amah zong a lawp takte va a pua hi sam lo. Ut masa sam lo hi tuak. Ahi zonga nang hong it takteh, nang hong ngaihsut takteh, kei hong khual takteh, gim mah taleh, kihta phial mah taleh, lau phial mah taleh, Topa, Pa aw, nangmah deihna bang hiam ci a mang teitei hi bek hi. Khat veivei ken ka lungsimah Pasian lawmlawm hai sang a tua ciang lawmlawm gel thei lo tua sih loh kha tan phei lel le. Oi, leitung mite mawhna mai ta ei, maisak ta ing ei, na lungnuam ta hen aw, kei a ci ziau ding ka hi ve. Pasian hi ve, ama thu hi ve. Dampi ah, Manghu Japan ah a gen kha phawk ka hi ve. Lal ka ni ka thu a ni, a cih dan ah maw. Lal ka ni ka thu a ni, a cih dan ah. Pasian pen Pasian in ama thu hi. Leitung mite mawhna mai hen ci leh a mai ziau ding hi napi, kihta pipi a va si kei lai zang. Khat ve haisa, Pasian haisa ka hi. Kei leng order thoh ziau ding, meng thoh ziau ding. Oh, tua kam, tua kam ah tua mawhna mai hi ci ding. Ahi hang ka lungsim ah Topa hopihna bang hiam, hopihna sungah Topa hopihna aw ka za a. Hi lo hi, ka tapa Thang Za Sang aw, tua bang dan hi kei, hong ci Topa in. Amen. Thu pia phei ziau leng, leitung mite mawhna mai ei ci-in ah order a upsak ziau leng pen, Dawimangpa in zong na ci phei pah ding a, Jesu a sang kei a khauh pai zaw lai ci ding a i tak ciang a, dawimangpa dem ngam nawn loh ding a, a lip khaphuai mahmah a kibalzan a nang hong tan ka hi, Jesu in hong ci hi. Amen. Halleluiah. Khut beng Topa min phat khawm dih ni uh. Halleluiah. Halleluiah. Satan dem ngam nawn loh ding a Jesu eite hong tan hi. Topa in minthanna ta hen. Eite Topa Jesu eite mawhna teng pua in singlamteh ah kikhen cipa, tei tawh pangpi kidawt in, tem tawh kidawt a, khauling nei tawh kisat a a om takteh dawimangpa in en in, ka laisai ziapa thuak bangin ken thuak ngam ta zen lo ve ci-in ah dawimangpa meikhup in lengkhia a, a guallel sa in ah ci hi. Amen. Tuni sanggamte, Jesu eite hong itna lamdang lua mahmah, nak lungdam hoih lua mahmah ahih manin dawimangpa in cikmah hun a dem ding a a tuat nawn loh, kipat ngam ding a tuat nawn loh, eite hong upna Topa Jesu gupkhiatna hi. Topa in minthanna ta hen. Halleluiah. A et takteh lip khaphuai sa lua, a cik sia lua, a pangpi a kidawtna tei tawh dawt, tui le si luang, na si ei dong ci lo, hong itna in khup let, na sa zo lo. A sih dong a pau het loin om khikhia in a thuak cih tak man thuak hi. Kei ka lungdam hi. Halleluiah. Halleluiah. Dawimangpa in tua bang dan in ah, order out tawh mawhna mai nang kipia leh dawimangpa in bel tua dang khem dan a, nang na tha a nem hi ve aw, gupna ngah nawn kei ni teh, gina kei lua teh hong cihcih pen hong khem nuam lua na hi in, a taktak a pen ken hong gum ing a ci ngam hi nawn lo bai ve. Hong gum kei mah ing a ti sia hi a ci hi bilbel ahih hangin ah gupna ngah kei ve tawh nang a thanem hi teh hong cihcih bek ahi ve. Topa hong khem nang teng sem tak ta hen. Halleluiah. Eite Topa Jesu a pen a lamdangpi hi. A lamdangpi hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Eite bek hi lo lai in ah lungdamna thu i vangliat dan gen nuam lai ing. Lungdamna Mate lian 27na a neu 52 pan pansuk leng bang om hiam cih takteh, eite Topa Jesu leitung mi khempeuhte mawhna pua in a nuntakna kipai a hong si in han sungah ni thum zan thum sung hong lum in zingsang khuavak tungin hong thawhkhiat takteh mawhna nei a si han sunga a muat khin citsa a guh bek a om zilzial khempeuhte tua ni zingsang in ah Jesu in a sih kawmin nuntakna sathak a vunte sisante guan in ah ama thawh takteh a vekpi in thawhpih hi ci hi ve. Halleluiah! Halleluiah! Sanggamte, Jesu vanglian hi. Gupkhiatna thu vanglian hi. Gupkhiat tua gupkhiatna thu in ah han sungah a sisa mite nangawn thawhkhiatpih in sathak nei lote sathak guan a, vun nei lote vun guan in, mit nei lote mit guan in a thawhpih a nungta Topa Jesu tawh Topa in minthanna ta hen. Khat vei khut beng a min phat khawm dih ni guai, khut bengin a min phat dih ni. Tua ahih manin ah a lian mahmah gupkhiatna a kicihna tua hang hi. A lian mahmah ahih tak ciang a mi sisate nangawn sathak guan, thagui guan, vun guan, mit guan tawmin hingsakin tua han sung pan a tho misite a inn uah ciah damdam uh hi ci hi. Halleluiah! Halleluiah! Tua ahih ciang a a let mahmahna, a vanglet mahmahna Topa in hong telsiam tak ta hen. Pasian kammal khawng sim lehang kei bang tha ngah mahmah ka hi ve. Pasian thu pen lamdang mahmah. Nuclear sang khauh zaw hi ka cih khat om ahi ve. A piangthak, a pianthak ma, a pianthak ma a, a kamtawm mahmah khat pen hong pianthak mawk takteh a kamtam lua kisa dawn zawh nawn lo ahi ve. Amen. Kilamdang lian e. A maikhing mahmah khat hong pianthak takteh hong maitai kei pongmawk, biakinn ka nuamsa in ah maithak nei kei pongmawk ahi ve. Halleluiah. A ven mahmah pasalpa pen hong pianthak takteh piangthak lua ciang a lawmnute bang pen zut zut lungdam it lua it lua vuak ci mahmah lungmawt nei nawn lo in ah a kilum le nuclear sang a hat zaw hi mawk ahi ve. Topa in minthanna ta hen. Tua ciang a Jesu pen gupkhiatna thu a kici pen nuclear sang khauh pai zaw hi ci-in ah a pulak nuam ing. Topa in minthanna ngah ta hen. Tuma kum 30 lai in ah ko taulengte maw, teci pang pak hi ning ei. Ko taulengte tangthu gen ning. Tuma kum 30 lian lai hi pah. Inah, Taulengte pen zanglo nei, ka gam vuah an piang mahmah, a lo kho lel, an hing kham lel, kum 1 a bung 200 khawng, 300 khawng nei pawh le kuamah khan a eng nawn lo vak, nawn vet lo vak, gam vak va lumlum lelte ka hi uh a. Ka inn uh pen, ka innte uh pen, tuma kum 30 lai a, ka innte uh pen bi inn nono, sing inn vive, singpek a ki-ek tiltil, tuate a kilam lih le a niam taka kilam hi in. Tua kaukho tui am zah tak ciang a kisil zong om ngei lo ve. Kisil ngei lo. Sangkah zong om sese lo. Tuma kum 30 lai maw, sa vei nai lo ahi. No i khawng zong tung khin na kha mai thei maw, pawlkhatte maw. Tua ko tuma tua lai tua ci ka deuh ua. Sangkah zong om sese lo, pilna zong om sese lo. Sumbaw zong om sese lo, khawng ngeingai. Buh za thumthum bang lai in lum hithiat. Ngam vakvak hi lel. Tua pen niam lo mah, vai tak ciang ka khuaveng vua Sangko Khai, Pa Khai inah, Sia Khai inah. Tua pastor ka sep tawh khit tak cianga, a hopih in, Sia Sang, a dak lungdam tak kha ngei maw? Ka laisak ko Taulengte maw, naupang khemna hong nei hi ve ung. A bangci dana maw, Pa Khai, ka cih leh, ka laisai mawkmawk, no Taulengte maw, na gam vuah tak bek, mei lah bek piang, sangkah lah om lo, mihau lah om lo, sum zong lah om lo, a vakkhia lah om lo, na khuazang vuah na ciuh nit cih taka nin, mei lah bek vak, na ciuh nin luai tak cianga ko maw, ka tate kah cianga Taulengte na man ding ci le hong pen maw, a tawp lianlian hi. Ong ci e. Ong phat lah hi buang. Ong gen siang neu bawl lah hi buang. Lungdam dia lak lo, heh dia lak lo e maw. A van cihna bel, tun no pastor bang hizah bang khang khe mawk, hizah zah kek kheh mawk, tun Taulengte nidanga tuma tua kum 10 lai khawng a amang gen pen kum 10 khawng kipha pan e maw, amang cih laitaka. Kum 10 sunga hitan pastor hizah hong piang khia. Na innte uh tua a bi in a vom phekphakte, tua singtom a vom liapluapte, a niam khilkhalte om nawn lo a, veka sik kang cih mawk pen lamdang taktak, Topa bel lamdang taktak mai ci-a Sangko Khai in teci pang ahi ve. Halleluiah! Topa minthanna ngah ta hen. Topan thupha pen ah khanlawhna pen 1980, 1988 in a khanlawhna ang tung in ah, 89 ciangin a khauh pai mahmah ta in ah, 90 kum takte full mahmah ta, Pentecost ni a Kha Siangtho kibuan nam kuate pen a kim a Topan tungsak hi. Halleluiah! Halleluiah! Kei bang a vet mahmah pawl hi ung, ya, Pa Thang ten thei ding, ya, a duniang pon thei ding e maw, a vet mahmah pawl, mi vuak nuam masa mahmah, an khat bek a nek sang a mi khat vua pak leng a nop a zaw hi. Tua zah a mi hoih lo pa ka hi. Gilo lo mahmah ka hih tak cianga, ta zu nene, zu nene, ta bang nih bang nei kei, ta sa mi na pi dinga kibang kei, ka zi bang hong zuih zuih na tawl ngel lo dia. Vak le hong zui hi den, hong kan hi den kei. Ka vahvahna hong in zon den kei e maw. Ahi zonga khanlawhna hualpi hong tung depdap ta, ahi tak cianga na thungetna khawng hi ve, no piangthak mate thungetna khawng hi ve, tau lenga khanlawhna hong tung huih hualpi huihpi, nau zi zong hong nungai huihpi, na te zi nong ling. Hi mahmah lo, a lawh a kilawh hi ta. Tua leh kei pen ta ut bangbang a sem a vak tha ci mai ni ei, tua leh Suangsangte, Tuiphum pawlpite i biakinn ah a neu bawl lua, a simmawh lua a ka et sim hianhian leh tua Suangsangte li le nga khawng kikhawm linglingte in ah la hong sa e. A la sak uh pen, bangin ka mawhsawp ciang thei, bang dang lo Jesu si hi, a pha ka bawl hang hi lo, bang dang lo Jesu si hi, manpha hi hong luang si cia. La hong sak pen, ka khan gual sawmsawm in del liang a sing uh tong va thang a kap thei lo pa pen. Tua ni a kap cih ka hi lo mah vaw Topa, kei gina lohna hang zong hi kei, ka mawhna hang zong hi kei, nong itna hang hi mah vaw, a thak a tel cih tak mah tel kei, ka cih tak mah khuamial kawm a kap. Hi mah ka naptui peuh a kai a kai hi ta. Khuamial kawm ah mi amau bek nga khawng bek kikhawm hi. Kei a nungah khuamial kawm ah ka cia kap hi mah vaw cia a kap thei lo pa pen nak kah thei lo kisa. Ka khitui kia kiat pia kia ka naptui a tolh a tolh kei. A lai sa hi lua Topa hi lua ci-in ah phawk kei, tel pia tel kei, telpi mang a tel kei. Tak ciang a hi lian mah ei ci. Kei zong ciah vingveng in, kikhawmte kikhawmna piangthak linglingte lakah lut pah in, ka lut pah leh 89 hong hi to, 90 kum tak cianga full cih tak ma full to tai a piapih kei tai tak cianga ei i pawl lui i thimphum pawlpite ne maw, hi no teng mu no phoih teng mi gina lo teng hinah, mi phengphi teng hinah, manlai tak pai kheng a kizatna pai vuk hong ci lian. E hei leh cita bang cih mawk ding cih siapipa Sia Khual sam amau. Sia Khual in zong i gen sen a hi kei maw, man tu ei sa khauh pai zaw takte gen nin maw. Sia Khual hong tung lian. Korintu masa sunga 12 sunga 13na kuam a ia so a gen. A kithei lo kam 50,000 kam nga ka deih zaw hi cih Sia Khual in mungphu ang vat vat pias pulpit dong a vel ang vel hi ta. Ka lai sai ci sia upate le siate ve thang luai ta, thang luai ta zo hang ei ci lian. Ta le ko teng bel pang te sagih giat kua khong phau ina, ka lai sai ta le tua lai takinah upaten a kizatna munah na pai kul va kei siapipan tua ci ei hi lian tai tak ciang a, o tua i le ko zong ci ei hi ta hen o ci pai khe ngaingai pa kikhawm tuak tua le kua zom ding hi a le ci zong te zong ina tua taka ei gial ta kithok ding pen AG le hoih ding hi maw, kikum ngaingai lo mi teng tawh te le AG te sam ni ei cin. Tungzanga AG te le Suangsangte samin tua taka pawlkipsakna nei biakinn mun ding om lo ka inn uh pia. Kei khualai zang penpen biakinn dinga kizang tuni dong kizang hi. Topa in minthanna ta hen. Lawp cih tak ma fula lawp si lawp hi mai ta. Diang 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 kilum khukkhuk hi mai ta. Aw teng tawh ni thum to tom tom to tom to to in. Aw takte 90 kum pana pawlpi ding to in. Aw takte Topan 90 kum pan 92 kum ciang pawlpi upa la piu semsak. 92 kum bei takte pawlpite even hong hi o ci, even hong hi to in ah, even pana kipan to in, piang to to in, 96 takte Topan ka lampi hong zak to to in ah, pasa hi to in, tuni ciangah Topa na ka sep dawh kum 25 ka cinna hi Topa in minthanna ta hen. Halleluiah. Ci taktaka Topa nung ka zuih takte, Topa lamdang taka ka nuntakna hong laih to, pawlpi upa kum 2 sem man to kitakte, even hi to, to takte pasa hi to, to takte ci taktak kum 20 dektak kum 20 val deuh pasa ka sep kitakte, Topan Tonzangah ei TTB zumpi ah Topan hong koih to in ah, a na tukha hi Topa in minthanna ta hen. Halleluiah. Tua i ciangah maw, a lian mahmah gupkhiatna thu gen nuam hi. Halleluiah. Kei maw, note mai thu kong gen a, ka din za, ka ot zaza hanga, ka degree khong sang het lo hi ei. Cihtak lo het lo. Topa um hi lel, Jesu it hi photphot lel, Jesu kei hong it hi photphot lel, a sungah lungdam hi lel, tua lungdamna Topa hong koih to, ka tutna hong laih to, hong laih to, to in Tonzangah, Siakhawkah, Tonzang hi lo, Taulengah, Siakhawkah, Tonzangah, tun USA hong tung hi mawk kai ve. Halleluiah. Tua hi ta sanggamte, a lian mahmah gupkhiatna phi hong dom to ka hi Topa in minthanna ta hen. Halleluiah. Nang dong tuah lecin maw, a taktakin ah, nang tungah maw, ahih kei leh na nu le na pa tungah maw, Topa thupha neng khat na bang ding a, tua thupha tawh hih ciang a tung kha tawh hi ngel ding na hi aw. Halleluiah. Tua hi ciangah i vekpi-a pen a lian mahmah gupkhiatna thu i dom tote hi hang, Topa in minthanna ta hen. Mangkangte lai tawh Mangkangte lai sinin, Mangkangte pil zawk ziau khawng maw tuah leng a piang thei lo ding nai ve. Ahi hangah Topa in piangsak thei hi maw kai ve. Halleluiah. Topa in minthanna ta hen. Tuni sanggamte, a lian mahmah gupkhiatna thu kici pen tuni ah lamdang sai, lamdang sai. Taulengah khanlawhna tun lai-in ah tua bang dan hi napi dingin ah, kum 10 a cin ma-in kilamdangin, Pasian nasem tua takin ah 25 kim ka khangkhia uh a, mite banga pil sang ka om loh hangin ah, pilna bek gen ding tawm a, Sia Khai Lo Ngal bek gen ding tawm pian. Khat, voi khat sim phei le a man pian hi pah, a ban a zom ding pah hamsa hi pian pah. Ahi zongin ah, Topa in a mang nasem tawh honpi khat hong piaksak in ah, kithen thaw le koikoi a Taulengte pilna bek kigen a, lawpna kigen hi. Halleluiah. Topa in minthanna ngah ta hen. Topa Taulengte hong puahto in, puahto in, bangmah mi khat a ban lote pen kong pianthak takteh, kong diandian, kong lamlam vua leh note kiang hong kitung kha hi mawk hi. Tua Topa in minthanna ngah ta hen. Lungdamna thu hang hi ci-in ah, a pulak nuam hi hang. In Pasian kammal khawng khat veivei lungngaingai, kei bang khat vei lungngaingai leng, ka lungnuam zungzung e. Pasian nasep theihna khawng tua lamdang sa lua e. Aw, kei leltak mipilte tawh kikhawl kha, mihaute tawh omkhawm kha, Mite tunna tung thei kha ci ka tawh takte kei lam sang sim ding tawh mah ciang a Topa lungdam mah sim uh ka lungdamna khang hi. Topa in minthanna ta hen. Ei zong ka phawk thu kha cin ah a lian mahmah gupkhiatna thu hang a ka phawk thu kha cin ah. Tanglai Israel-te pen amau ken ka phawk ka theihna lui-ah, i theihna niam a tak cianga theihna lui-ah khuamial sahpi tawh khituam lai-in ah Israel-te pen amau gama khuamial sahpi a tuamsa. Egypt mite pen amau gama khuamial sahpi a tungsa hi. Na hi het lo in ah Egypt gama Israel-te le Egypt-te a omkhawm phitphet zihziah bang dah a tukhawm hi napi dinga. A paikhiat kun uh takteh khuamial sahpi Topan tungsak in ah a tuntuan ni in ah a omkhawm zihziah Israel-te le Egypt-te a tukhawm zihziah khua khatah a tengkhawm hi napi dinga. Egypt mite omna khempeuh khuamial sahpi in tuamcip. Kipai thei nawn lo, khua kizawt thei nawn, kalsuan thei nawn, khuamial sahpi pen a gak a gak cip, tang thei nawn lo a om cip lian a khuamial sahpi in mek hi. Tua lai sa tak lian mah in ah a pa mah Israel mite a om ahih leh a pa mah Israel mipa dinga a khuavak in ah khuavak in bangmah amaute phawk lo hi. A omkhawm nawn a kilamdangsak te a nungta Topa hi. Halleluiah! Halleluiah! Topa in thupha pia nop takte a lamdang tak ma a khangkhawm a piangkhawm hi phial mah taleh thupha pia nopte pen a pia ziau hi lel mawk hi. Tua Topa in minthanna ta hen. Tua hi cianga a lian mahmah gupkhiatna thu pen aw a lian takpi mah hi mawk ei ci tuni Topa min tawh hong pulak hi. Topa in minthanna ta hen. A letdan mah kigen thei lo. Israel-te a pa mah ut ut bangbang a vak ziahziah, a pa mah Egypt-te khuamial sahpi in tuamcip gakcip. Daileng laitakah khuamial a tuam hawte bah daileng sam mah a ven dong a tuan ni tapai bupa a toncip uh hi. Om bangbang a omcipsak ahi hang Topa in a it a tate pen khuavak tawh omna mun a tuam lel hi. Topa in minthanna ta hen. Tua hi ciang a lian mahmah gupkhiatna thu pen tuni a sanggam nu le pa nunau Zomi le Zotate in limlet mahmah, nak hahkat mahmah in ah hi thei hi leh a piang zo hi leh, ngulpi lut sa khong en ah worship pi leng a ut lai kei ve. Halleluiah. A phatak a nungta Topa hi. Topa in minthanna ta hen. 85 kum lai piang thu khat gen hi leng. Ka khua uah a thei zong om ding hiang. Sekap. Nang do kap mah te ukap, kei bang ukap ci lel ing in ah. Sekap hi in ah, ko a piangthak khawm lian mah, kha tang khawm lian mah, kha tan dan zong kibang in ah, nungta khawm in ah, kote sang kip sen thuken siam zaw in amah crusade bawl in ah, tua hun lai in ah, 90 kim teng in ah, takin Topan tatsak in ah, ahi zongin a nuntakna hong bei. Cin hi. A pianthak ma 85 lai in ah, amah pen Tahan a teng in ah, tua lai in ah. Tua le a lawmte thum tawh khual va zin to in ah, suangpi lawn ah om ung ci. Tua le galkapte in hong man lian ci. Suangpi lawn pen pai kite thei ni in ah, a khuakhung lian pen galkap lian hi in ah. Galkap lian hong man hi in ah, hong paipih to uh ci. Ka thu mun ah hong khih hi in ah, tua le galkap lian lutpih demdem. Tua le galkap phoih khat teng pen a khan khat ah lutpih in. Tua amau teng thum le galkap phoih khat pen amau teng tawh om. Tua le a hun nai lang bang a kai ding cianga khat hong tum bingveng in ah, tua ka lawmpa khat hong kai lian ci, hong kai hi in ah, inn kawm bek hi bei tak cianga a pang khat ah kipaipih phei in. A tun phei takteh phokvat bang in ah phuk, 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 na siai, na siai cih bekbek kiza in. A aw a gin dawn nawn loh dong singkhuat a vat cih takin kivat, kivat si dikdek lian in ah. Ka pam vuah aw za ing, za ung ci, ka lai sai ei a si ding hi ve maw. Ci ni thei nawn lo ve ka om ci. Tua a daih a sih khit takteh a lawmte khat pai phei kikai leuleu. Lawmpa pai a tun takteh singkhuat tawh kivat a sih dong mah a aw kiza. A man si takteh a thumna amah ko khuapa Sia Kap, Sia Nang Do Kap kisam in ah. Hong kikai pah ngeungeu ci. Ka lut phei leh ka lawmte pen si tawh nai tawh lum dikdek, zaw dikdek. Zan ci taman zan in ah van lum uh ci. Kei zong ka en phei tak ciang ci, ni thei nawn lo, bangmah mah gel theih nei nawn keng ci. Ka lungsim bangmah om nawn kei ci. Tua leh a si lo ding a ki-ap phei. Pasian thu i cih mawh ciang, kiphawk veve dai, i nopsak ciang Topa i don khol lo hang, ut bangbang a i vah zialzial hang in ah, i lungkham tak Topa mah kici dan hi. Amah Pasian thu phawk kilkel lo a, ut bangbang gamta hi napi ding in ah. A sih ding lian takteh, a lawmte si khin ta, amah kivat lian ding a, khuh ding hi phei ta, a lawmte vat lian ding pen. Cih la dih thei nawn mahmah lo, Pasian thu a kici la thei lo, thu nget cih la thei lo, thu la ngen thei lo. Sanggam RC te thunget ka thei ci, ka mu ngei ci. Hang bang site na, Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh amen a cih bel ka phawk ci, thei ing, tua thei lai ing ci. Tua kei zong Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh amen ka ci lian ci. A si dingah ka khuk din suk leh a galkap bupa pen RC te na hi lian ci, ka la galkap bupa RC te na hi na, ei, hai kei vo a ci hi na, tua leh hong sam phei ci. Tua leh, hei, ci, bang ei a ka ci phei leh hong sam phei na, ei, nang a bang ci na hiam? Nang bang ci dan na hiam, nang kua pawl na hiam, kei RC hi ka ci. Oh, tua hi leh man laitak paikhia na ci in la. Hi lai zong tam ken la na paisuak pah vingveng in ci, hong khahkhia hi ci. Kei zong tai cih tak men kong taisuk hi na, i khua ci men kong tung hi cin te ci hong pang a. A man thu hi. Topa in minthanna ngah ta hen. A lamdang hi lo, Jesu aw, hong it lo mahmah veng aw, nong gupkhiat lungdam mah sing maw a ci zong hi nai lo. Thu zong a ngen thei zong hi lo. Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh cih bekbek Pasian thu a theih sunsun hi. Tua a cih bekbek pen in gupkhiatna thu pia zo lai hi vaw. Halleluiah. Halleluiah. Pa, Tapa, Kha Siangtho in a gupkhia zo lai hi vaw. Halleluiah. Khut beng Topa in phat ding guai. Halleluiah. Halleluiah. Gupkhiatna a vangliat luat manin kicing ta kei leh, piangthak pah sesa nai phial ta kei leh, Pa, Tapa, Kha Siangtho cih Pasian min a theih ciuciau bek nangawn in gupna pia zo lai hi vaw. Halleluiah. Gupkhiatna pen nak vangliat lua mahmah hi manin gupkhiatna thu in nasem na lamdangte piang a. Halleluiah. Gupkhiatna thu in mihaite pilsakin mizawngte lamto a. Halleluiah. Nin pawl pan mawh neite a tawisang a nungta Topa Jesu hi. Tua Topa in minthanna ngah ta hen. Tua hi ciangah tuni-ah a lian mahmah gupkhiatna thu tuni mangngilh ngei kei leng ka ut hi. Halleluiah. Sanggamte, i nuntakna i kicin lohna, i mawhnate, i gina lohnate, i thanemnate khong ngaihsun leng maw, Jesu in tua zahte nangawn hong nawlkhin ngei, hong ciaptehsak lo a, hong maisak lai hi ta zen cih khong tuat leng maw, kikhawm man lo, kei vai nei ing cih khong pen a om nawn lo ding hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Leitung le vantung a lian penpen ding pen bang ai ta? A lian mahmah gupkhiatna thu bek ding hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Na hawhna, na ciahna, na zinna, na vakna ah, Zomite na itna, i minam na khualna ah tuni-ah, Zomite sungah tuni-ah a taktakin ah tuni-ah a lian mahmah gupkhiatna thu mah i let lingleng a, Jesu mah kumpipa i koih nak leh Topa in maban a lian zaw honsak ding a, nasa takin Topa in Zomite tawisang lai ding hi ci kim a lamen hi. Topa in minthanna ngah ta hen. A lian mahmah gupkhiatna pen tuni i gen a, tuni-ah Barnabas bang a si hi nai loin, si dinga thu kikhen pen Barnabas suahtakna ngah pah hi. Halleluiah. Tuni Jesu pen kei a pa hi, ka Pasian hi ci-in ah, kei hong tanpa hi, amah ka bel ding hi, ama ding ka nungta ding hi ci-in na lungsim na khen tata na omna munah Topa na letsak a, Topa na teel nak leh gupkhiatna nang a hi pah a, vantung gam nang a hi pah a, leitunga luah dingte zong Topa a baihsa a na koih hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tuni-in ah gen siam ta kei lehang, i gennate sungah a lian mahmah gupkhiatna thu cih i pulaknate sungah Topa in thupha hong pia hen la, a let mahmahna gupkhiatna i thu i nasep theihna a vangliatnate i nuntakna le innkuan le bangkua kimah Topa in hong kilangsak tawntung ta hen. Nai khat a cing ding hi mawk in ah, tuni kei hun tua tan cin hi, ka lungdam. Topa in pawlpi mimal kim Topa in thupha hong pia kim ta hen, i vekpi in ah lungdam hang ei. Tha ngah hang mah tawh. Ina Topan thupha hong pia ina tuni ina ei a tate Topan hong hopih kik in a lian mahmah gupkhiatna ei hih zawh man hi peuhmah lo, i thalawh zawh man zong hi tuan lo mah tawh, i siam man zong hi lo. Ahi zongin Topa hong itna lian ahih manin ah eite a kicing lopi, a siam lopi, a gina lopi mah Topa in ah hong it in ama itna tawh tuni in ah a lian mahmah gupkhiatna hang tawh eite hih laitak a kikhawm thei hi hang. Halleluiah. Topan Sia Sang thupha hong piaksak hen la, a nuntakna sungah tampi tak khamangthang man ding le ama gupkhiatna thu a gen ziahziah zo dingin ah Topan sawtpi hong zatsak ngiat ta hen. Hi in ah guai lungdam hangin tu in vekpi in dingto ni in ah, tua sisan ahi cih mah tawh, in ah praise and worship makaite hong kahto hen la, tua sisan ahi cih tua la sa in ah, tua tak ciangin ah thungetna tawh mah tawh hun zawhna lamah paito ni in ah, praise and worship makaite hong kahto in ah tua sisan ahi cih Topa i min phatna nei ni. Topa hun in na lian hi na lawmlawm. Hoihna khat zong nei lo i hi lai-in, itna sisan hong luangin a hong tanta. A tan hong bawl lamdang e a hong itna. I Topa hun in na lian. I Topa hun in na lian hi na lawmlawm. Hoihna khat zong nei lo i hi lai-in, itna sisan hong luangin a hong tanta. A tan hong bawl lamdang e a hong itna. Tua sisan ahi ka lung Topa kipna. Tua sisan ahi ka kisap theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Eima ut tana um in i lai zel a, ama i heisan la a hong it ta. A piansakna i om zong hong hi lai la. Topa i pang in a dang a om lo e. Tua sisan ahi ka lung Topa kipna. Tua sisan ahi ka kisap theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Mihingte it vangin aw a hon thuak a, i mawhna liam mate, i mawhna liam mate a damsak ta. Hong mite a hinna lui a hong luanna. A tawite ding damna lui a hong hi ta. Oh, tua sisan ahi ka lung Topa kipna. Tua sisan ahi ka kisap theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi, tua sisan ahi. Tua sisan ahi ka lung Topa kipna. Tua sisan ahi ka kisap theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Sanggamte, tuni-in ah eima i siamna le eima i hatna le eima i zonzawh thu tawh Pasian maipha mu ding hi lehang, Pasian maipha a mu dingin ah khat zong kilawm lo hi hang. I Topa hong itna langlek lua mahmah in ah, Topa hong itna lian lua mahmah ahih manin ah, nang le kei mawhna a puakhia ding a man teel tawm in ah, amah le amah hong kipia in ah, eite hong honkhia i Pa Pasian hi. Jesu hong itna lian lua mahmah ahih manin tuni-in ah i zak mah bangin ah, a lian mahmah gupkhiatna tuni-in i don kei leh eite mawhna dan tawh a kipelh thei ding khat zong om lo hi hang. I nuntakna sungah Topa hong itna phawk in ah, tuni in ah nang i ginat lohnate mitsuan kei in. Topa hong hih theihna, Topa hong itna mitsuan zaw ding hi hang. Halleluiah. Tua dingin tuni in vekpi in ki-ap in thu ngen in, Topa aw, a lian mahmah gupkhiatna kei a dingin kicing ahih man Topa aw, kei hih gupkhiatna sungah aw, kei a dingin na gupkhiatna Topa hong pia in. A ngah nai lo, gupkhiatna a ngah nai lo om leh ki-ap in thu ngen nuam hi hang. I vekpi in Topa tung kikawm in ah thu ngen in ah, i nuntaknate Topa tung kikawm, ki-ap khawm ni sanggamte, thu ngen khawm ni. Aw, halleluiah, vanglian Topa, lungdam ung ei tuni in ah. Na tate Topa Pasian, nangmah nong gupkhiatna thute Topa lian lua mahmah in ah, aw, nangmah nong itnate sang lua mahmah in ah, tuni in ah ka zau a kammal om mah bangin, aw, a lian mahmah gupkhiatna thu Topa don loin sawtpi tak Topa nangmah kong heisan uh a, aw, a sisan Topa Pasian nong buakna sisan in Topa ko a dingin ah kicing mahmah hi ta leh Topa Pasian, tua thu don loin Topa ka omnate uh Topa, nangmah in Topa thakin mawhmaina hong pia inla, nangmah kiang hong zuan in, aw, nangmah gupkhiatna thu Topa a sang thei dingin mimal khat ciat nangmah lawm ngiat ta in. Aw, nangmah kammal tawh Topa hong hopih inla, nangmah thu tawh hong hopih inla, nangmah vangliatna tawh Topa hong tuam inla, na kammal tawh Topa na tate hong lawng inla, tuni in ah nangmah hong tel nai lo mite in Topa nangmah hong tel nading ahi zongin ah, aw, nangmah sungah Topa zungthuk kha nai lote in zungthuk a khak nading ahi zongin ah, aw, nangmah sungah nuam a sa nai lo mite in ah nuamsa in Topa suahtak nading ahi zongin ah, nangmah nasepna lamdang Topa hong musak ngiat ta in. Aw, na tate Topa nangmah lawng inla, na vangliatna tawh Topa hong tuam ngiat ta in. Ka zak uh kammalte Topa a mawkna hong suaksak kei inla, mimal nuntakna sungah Topa hih a lian mahmah gupkhiatna ni a tum ma-in Topa ka san theih nadingun mimal khat ciat nangmah hong hopih ngiat ta in. Na awnemte hong zasak inla Topa, na vangliatna hong musak inla, nangmah khe phung hong zuan thei lo mite in Topa hong zot theih nadingin ah, pawlpi sungah Topa biakinn hong tung zo nai lo na tate a kipanin ah, aw, pawlpi sungah nuam a sa thei nai lote, a suakta thei nai lote Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Topa amau a dingin Topa na itna ni tang lai ahih manin ah amaute hong lawnsak ngiat ta in. Na vangliatna tawh hong tuamsak inla, mikim in Topa ka pawlpi mi uh a neu pen a lian pen dong kisit loin ah nangmah kiang kong tun theih nadingun hih a lian mahmah gupkhiatna Topa nangmah hong sangsak ngiat ta in. Kha Siangtho nangmah hopihna nangmah hong omsak ngiat ta in. Topa lungdam ung, tuni in ah Topa na tapa zangin ah nangman Topa kilawm nangmah kammalte, a hoih nangmah kammalte ko a dingin Topa ka nuntakpih ding uh, nangmah sungah zungthuk ka khakpih ding uh kammalte nong pulaksak mah bangin ah ka nuntakna uh ah Topa hih bangin ah a ciahpih kim le a zang kim thei ding thupha hong pia ngiat ta in. Tuni in Topa Pasian nangman thupha nong pia, hun nuam nong piak khit tak ciangin ah, tuni in Topa hunte a kipat pan lai tawp dong nangman hong kithuahpih, nong kalsuanpih, nong zawhpihnate hong lungdam ko kawmin, ka masuan uh nangman thupha hong pia inla, maikal ah hisa a kicing zaw nuam zaw in biakpiakna nangmah tawh kilawmtatna nei thei ding le, aw Pa Pasian, ka kal khat sung nuntakna sung uh ah nangmah ompihna nong ngahsak ding lunggulh kawmin le, tuni in Topa Pasian hih lai pan ka kikhel tak ciang lam kawmkal hong kem inla, nangmah vangliatna tawh hong tuam inla, inn lum lo lum tungin ah cidamin Topa Pasian nangmah hoihnate mu in, aw mai-ah Topa Pasian hih bangin ah hun nuam ka ngah kik dong nangman thupha nong piak ding lunggulh in ah nong zawhpihsa hunte ah lungdam ko kawmin, ka Topa Jesu nangmah min siangtho suan khut sung ki-apin hehpihna kong ngen uh Topa Pasian aw. Amen. Lungdam a ngei, Topa in mikim thupha hong pia ngiat ta hen aw.